Pi Sumjang, L Hunom, hilai lhang lampi. Hiche koi te vadung hin, kalungthim u le kathao, ijat ham khat aneh chai a. Tuni chan gei a hi genthei hahsat kathoh u. Kakipah e. Nang jan hi lou te khan MLA hung kaidoh a. Nalhang gam le hiche Pi Sumjang le L Hunom lou. Ngailutna le lungsetna jal a. Hitobang leipha leihoi neipe jiuvin. Jesu min in nachunga kipa thu kaphong in ahi. Damsot in Pathen in phatthei naboh hen. Natoh lam, nala bolna lam jouse Pathen umpi chang in. Pakai jal a candidate na MLA natin jing kei le nadam sunga hi Pi Sumjang L Hunom hi nei lunggimpi te hi min. But langa ijakai a. Tuna kon hin thi jongle hin jongle nanga dinga kipe lha kei ta. Hitobang thilpha neibolpeh u hi kakipah behseh jeng uvin. Sei ding kahepoi. Kati ho, sun le ana hilai a hi, ana damlou, NTA lou hi kakivah nau hiche vadung a hi kapoh uva, auto tui nalhoh kan lou um, mihem tui in ise lhuh kan um. Hitobang a nang hiche lei, hoitah neipe uva ta hi, akidam a hile, leiset kichan jei gei a dinga hi, hiche lei hi, MLA Paulin le eipe heu ti hi, alen aneo vin ibonchauva isumil lou diu ahi. Tule khonung a nang maban, kakipah e, ajou le phat kachan talou ding, ajou chomcha kahung houlim e. MLA Pu Domsan in, genthei chaga hahsa leng vaite, lungmon le lhamonna, hijing jing tan tin Pakai min in phatthei kaboh e. Pathen hung a taona mang ute. Vo ngailutna dimset, khutohna dimset, nitin le phat tin a eichil jing u ka Pau Pathen. Pakai kum sot tah leng vai le lhase le mitlhi soh a Pakai lunggenthei tah Pakai. Khu kani thei nu kanom hile koi te vadunga kona genthei nei jat kana thou tam Pakai. Ahin nangin hiche area le gamsung Saikot MLA Pakai. Pu Paulin la lungsunga thu nei sei a Pakai. Hiti tabang lei nin pin pi va Pakai. Tua hi tuna pena tu le maban in pa. Ate akhang alen ane min va bonchauva hiche lei chunga hi. Lunghoi sel le kipah le thanom a lem ding ding kahi ta ni min kakipah. Hallelujah, na min kathangvah e. Pakai hiche lei hi. Damsot na hin pen, alhon na hin pen, asuse thei, asumel thei ho jong Pakai nang hin chom in nang. Ajot ding ho jong Pakai kipah le thanom tah a kajot ding thei na ding in nangin. Nei houlimpi tauvin tin jong nei ma ka tauvin ahi. Pakai, MLA pu jong Pakai hiche jeng helou a. Maban in khon jong phatthei boh in malsom in Pakai. Atohna lam, angaitona lam jouse Pakai nang vang boh in phatthei boh jong nei ma ka taopi e. Genthei tah a leng vaite kingam na lungmon ahi ngai ding. Pathen, hiche ka lamkai pu, MLA Pu Paulin jong nang. Avel, avel a phatthei boh ding nei ma ka taopi e. Pakai, tu phat tah na cha ding la chonsen Pakai. Hiche tabang ka nei ka hin doh doh. Tu le maban in va ka jot ding ding u, ka che jing na ding u Pakai nangin. Na koma thum thei le tao thei a koma Pakai. Nangma ka thangvah thei jing jong ka kipah. Hallelujah, na min ka thangvah kit in ahi. Amen, na koma ka taovin ahi. Amen. Ka kipah e. Tuni Pi Somjang te matho le kithuto tabang hin, i nam sung hi kithuto thei hen lang hile, i chanai machal diu tam kati ka gel le. Tua chan na sang tah ken pe nom uvin. Chule, kho haosa jong hi, nangho haosapu tabang ngen chang hile, i gamsung hi ipi ti nop ding tam ti ka gel lai le. Haosa kimkhat chu, government a pat a scheme ahung ngai le, nehdoh ding ahol ahin. Nangho haosapu hin, atha le jung jong apat a, nehdoh ding mala. Tua jong hi sum ijat ham khat aman ana pohdoh a ken ka bat nalai hi. Hichan gei a chu panla haosa nanei u ahi ti chu nahetsa u hijongle. Kan kipapi behseh jeh uva chu, na haosapu hi, keiho kho haosa jong hile kati nom e. Toh kilou vanga chu atah a kasei. Haosan kho hitia hin ngailut ahile, khosung mi dingin jong kiholom in, sunglum um in. Haosan iti ngailut in ngailut jongle, Kho kivaihomna, kho miten don kit da hen lang hile, hithei kit lou hin. Hichun kho mite ho jong, Chapu vaihom na kithopi uva, na tosot jiuva i boldoh u ahi. Sum le pai thahat a bol ding hile, i boldoh lou diu ahi. Atha le jung nahon na kipohdoh vang uva chu, asum le pai jong, athil keu manchah ding ho toh jeng jong ning tah a kan pehdoh jou lou. Avat vat na a haosapu hung pang tou peh ahi. Tua jong hi ijat ham khat ka bat nalai hin. Ahivangin kei jong ka kiphat lam deh pon. Ama jong kiphat lam pon. Pasal kivop a le tai kivop ding. Chuti chun kan kipapi uvin. Na kithuto dan u hi suse hih beh uvin lang. Na kingailut nau, na kithunun nau hi. Mabana jong Pathen in tha asah ahile, lampi ho jong hi hiche sanga hoijo a i sem theina diu Pathen in phat in peh thei u ahin, taona pumin pang u hitin. Tuisomjang hi election masa chu campaign a kahung masatna loi ahin. Tukum hi kahung talou ding, nangho jong campaign a nana va diu ahitai. Chule, ijou a insung inchen hahsa ngen ihiuvin. Hijeng jongle, insunga toh ding dalha, khosung ngailutna, nikho tha jong kipe jou lou khop a pan nana lah u chu, pan la ho sese ti diu ham, Tuisomjang te a insung nai ti diu ham. Nabon uva, alai a thakon theilou jong pan nana nei soh kei u ahijeh chun, haosapun, in ijat um mong mong ham, a insung na dingin anchang bag khat khat hung pu le chun, na pan lah nau. Hai, hai, ka pachatna theisun, tutua ka pachatna theisun chu, chu hin tin. Ka kipah e, maban le jong kitho jom jing u hite. Amen. Kipha mat mat uvin, taktan ni chat kit uvin. Hiche tuni hin neh ra taute, tia kilungto tah kana um lai uvin. Koite haosapun chini bongnoi kg 2 le chini kg 2 in pohpeh uvin, ama chunga jong ka kipah in. Hichan a, eikithopi ho chunga chun, ka suhmil theilou, ka genthei, ka lengvai ni a, ka suhmil theilou ho chu tunia kan phondoh kit hin tin. Chuban kit na, Pu MLA pun jong, sum le pai ahin pohdohna bana jong, ihung visit pi jiuvin, ihung tilkhou jiuvin, chule ka neh diu, ka chah diu, sun le ka don diu ho jong chan gei in eipohdoh pi uvin ahile ama chunga jong avel in kipa thu kan seiyin. Tuni nikho ahin, ka gel in, ijou a ka sei bang chun, hiti hin, kilamdoh intin, kichedoh inte ti jong ka gingcha pon. Kana genthei dan u chu jouche, tolche hon pot ahin pon, chitui hi apal jiuvin. Agenthei hahsat teng le khonai kahi jeh u chun la kavil lou jiu hithei lou kaboi uvin. Auto jong tui in anlhoh in, kajou kasei lou hi. Auto tui in anlhoh phat le hilanga khun pam langa isondoh jiuvin. Pam langa kakinga jiuvin, tui kan phat le kave sotdoh jiuvin. Hichan geiya chu ana genthei kahiuvin. Tuni nikho a hichan ho hi kagel a hi a le London Bridge sangin kakipah jon. Katha nom jon. Hijeh chun, avel vel in Pu Paolenlal chunga kakipah in. Chule, ama koma hin nisih in, aman jong ithei nom lou maithei, sal ithei da hi ben, kangailut jeh a hung kahin. Kanei lou kanei, nang nahe soh kei in kangailut jeh a hung kahin. Siki makhai kavat jongle, kaloi pa dan dan a, kaji dan dan kagel in nasakhao kasoh in. Nang jong thet lou a nei ko jeh in Pathen kathangvah e. Hiche neilou ngah louvin ngang lang hilang tong ding ahin na. Jongle nangin kithopina jal a chu hichan gei hi kalhun ahi, ti hi kahin seidoh nom kit hin tin, katohkhompi ho, ka team ho jouse le khosung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, amaho jong midangte hile sum le pai jong ani khuthao apeh a, anchang sel khat khat cha hile nakihoppi diu ahin, nisih jansih a jouchete le neh kiholte ihiuvin, hijongle ngailut jal a khosung ngailutna le la, hichan geiya, tuni chan geiya ipan uva dodoh thei a i um jeh uvin, nangho khosung mite ho chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Chule L Khonung jong, i dodoh ding, lei hi imu uvin, i kisem diu ahi, ti hi lung kana sei laitah in, L Khonung langa kasopite ho jouse jong, katu kacha ho jouse jong, thanom tah in ipang khom soh kei uvin tuni jona, twipi gal, galkai thei dinga jona ipeh u hi tha ije khom jal u ahin, L Khonung ho chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Tuin, ti hijongle, ken thil khat kalunga um khat hin seiyin katin. Hiche lai lampi hi Pu Paolenlal ahunga le nomtah kihung sah hen ti hi kagel in. Ahile balu single kalauvin, kasun uva kahile, lampi hi anal cheh, anal cheh, achaina langa hi chedoh theilou ding dinmun a um hin, nang jong navangsen, kei jong kavangsen. Tua hi lei doh doh vang uva hi, auto hi sot kasot jiu. Tulai tah hi keiho hi, anche juh ding lhun lai tah ahin na. As, boi tho ve. Chule, thupi tah in kibol hen lang, area sunga kaloi kapai ho, athanom tamtah aumin, kadongin, nathu kalah dan dan chu, tuni hin nei oimo hin lang. Neochan bol tai ti tile keiho khuni bou bou chu, DC a, SDO a boi loi kaum uvin na. Keiho jong hi mi katam a katam u ahi. Hichan seh seh kahi pouve, L Khonung te toh kakigo le bong pum khat kaneh chu u ahi. Chuchu ahin. SDO langa kaboi jong kaum jeh uva chu kakikim lou u ahin. Chule, tuin kahoulim achaina dingin, kasei khel, kasei lhinglel aum a hijongle, nini ngaidam un lang, kakipah behseh jeh in, koipa ham khat in, kaharao e ti kalval sei ding kahepon, ileidoh ho kavetna hile, keima hatna le chihna, eiho hatna chihna le thepna a kiboldoh ding ahipon. Hijeh chun ipi hijongle, kavet jongle nervous kalha in na. Hijeh chun, hichan chun hin ngang katin, tuin ken, Pu Paolenlal kati le damsot hen, iti diu hina vei thum sam u te na. Pu Paolenlal! Pu Paolenlal! Pu Paolenlal! Pathen in phatthei boh tahen.